Autrefois, le rossignol ne chantait pas la nuit. Il avait un gentil filet de voix et s'en servait avec adresse du matin au soir, le printemps venu. Il se levait avec les camarades, dans l'aube grise et bleue, et leur éveil effarouché secouait les hannetons endormis à l'envers des feuilles de lilas. Il se couchait sur le coup de 7h, 7h30, n'importe où, souvent dans les vignes en fleurs qui sentent le réséda, et ne faisait qu'un somme jusqu'au lendemain. Une nuit de printemps, le rossignol dormait debout sur un jeune sarment, le jabot en boule et la tête inclinée, comme avec un gracieux torticolis. Pendant son sommeil, les cornes de la vigne, ces vrilles cassantes et tenaces, dont l'acidité d'oseille fraîche irrite et désaltère, les vrilles de la vigne poussèrent si dru cette nuit-là que le rossignol s'éveilla ligoté, les pattes empêtrées de liens fourchus, les ailes impuissantes. Il crut mourir, se débattit, ne s'évada qu'au prix de 1000 peines, et de tout le printemps se jura de ne plus dormir tant que les vrilles de la vigne pousseraient. Dès la nuit suivante, il chanta pour se tenir éveillé. Tant que la vigne pousse, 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 je ne dormirai plus. Tant que la vigne pousse, pousse. Il varia son thème, l'enguirlanda de vocalises, s'éprit de sa voix, devint ce chanteur éperdu, enivré et haletant, qu'on écoute avec le désir insupportable de le voir chanter. J'ai vu chanter un rossignol sous la lune, un rossignol libre et qui ne savait pas épier. Il s'interrompt parfois, le col penché, comme pour écouter en lui le prolongement d'une note éteinte. Puis il reprend de toute sa force, gonflé, la gorge renversée, avec un air d'amoureux désespoir. Il chante pour chanter, il chante de si belles choses qu'il ne sait plus ce qu'elles veulent dire. Mais moi, j'entends encore, à travers les notes d'or, les sons de flûte graves, les trilles tremblés et cristallins, les cris purs et vigoureux. J'entends encore le premier chant naïf et effrayé du rossignol pris aux vrilles de la vigne. Tant que la vigne pousse, pousse, pousse. Cassantes, tenaces, les vrilles d'une vigne amère m'avaient lié, tandis que dans mon printemps je dormais d'un somme heureux et sans défiance. Mais j'ai rompu d'un sursaut effrayé tous ces fils tors qui déjà tenaient à ma chair, et j'ai fui. Quand la torpeur d'une nouvelle nuit de miel a pesé sur mes paupières, j'ai craint les vrilles de la vigne, et j'ai jeté tout haut une plainte qui m'a réveillé. Regarde à présent monter devant moi l'astre voluptueux et morose, pour me défendre de retomber dans l'heureux sommeil, dans le printemps monteur où fleurit la vigne crochue. J'écoute le son de ma voix. Parfois, je crie fiévreusement ce qu'on a coutume de taire, ce qui se chuchote très bas, puis ma voix languit jusqu'au murmure, parce que je n'ose poursuivre. Je voulais dire tout ce que je sais, tout ce que je pense, tout ce que je devine, tout ce qui m'enchante et me blesse et m'étonne. Mais il y a toujours, vers l'aube de cette nuit sonore, une sage main fraîche qui se pose sur ma bouche, et mon cri, qui s'exaltait, redescend au verbiage modéré, à la volubilité de l'enfant qui parle haut pour se rassurer et s'étourdir. Je ne connais plus le somme heureux, mais je ne crains plus les vrilles de la vigne. Toutes trois, nous rentrons poudrées, moi, la petite bulle et la bergère flamande. Il a neigé dans les plis de nos robes, j'ai des épaulettes blanches, un sucre impalpable fond au creux du mufle camard de poussette. Et la bergère flamande scintille toute, de son museau pointu à sa queue en massue. Nous étions sortis pour contempler la neige, la vraie neige et le vrai froid, rareté parisienne, occasion presque introuvable de fin d'année. Dans mon quartier désert, nous avons couru comme trois folles, et les fortifications hospitalières, les fortifs décriés ont vu, de l'avenue des Ternes au boulevard Malherbe, notre joie haletante de chiens lâchés. Du haut du talus, nous nous sommes penchés sur le fossé que comblait un crépuscule violâtre, fouetté de tourbillons blancs. Nous avons contemplé le Valois, noir, piqué de feu rose, derrière un voile chenillé de 1000 et 1000 mouches blanches vivantes, froides comme des fleurs effeuillées, fondantes sur les lèvres, sur les yeux, retenues un moment aux cils, au duvet des joues. Nous avons gratté de nos 10 pattes une neige intacte, friable, qui fuyait sous notre poids avec un crissement caressant de taffetas. Loin de tous les yeux, nous avons galopé, aboyé, happé la neige au vol, goûté sa suavité de sorbet vanillé et poussiéreux. Assises maintenant devant la grille ardente, nous nous taisons toutes trois. Le souvenir de la nuit, de la neige, du vent déchaîné derrière la porte fond dans nos veines lentement, et nous allons glisser à ce soudain sommeil qui récompense les marches longues. La bergère flamande, qui fume comme un bain de pied, a retrouvé sa dignité de louve apprivoisée, son sérieux faux et courtois. D'une oreille, elle écoute le chuchotement de la neige au long des volets clos. De l'autre, elle guette le tintement des cuillères dans l'office. Son nez effilé palpite, et ses yeux couleur de cuivre, ouverts droit sur le feu, bougent incessamment de droite à gauche, de gauche à droite,
comme si elle lisait. J'étudie, un peu défiante, cette nouvelle venue, cette chienne féminine et compliquée qui garde bien, rit rarement, se conduit en personne de sens et reçoit les ordres, les réprimande sans mot dire, avec un regard impénétrable et plein d'arrière-pensée. Elle sait mentir, voler, mais elle crie, surprise, comme une jeune fille effarouchée, et se trouve presque mal d'émotion. Où prit-elle, cette petite louve au rein bas, cette fille des champs wallons, sa haine des gens mal mis et sa réserve aristocratique? Je lui offre sa place à mon feu et dans ma vie, et peut-être m'aimera-t-elle, elle qui sait déjà me défendre. Ma petite bulle au cœur enfantin dort, foudroyée de sommeil, la fièvre au museau et aux pattes. La chatte grise n'ignore pas qu'il neige, et depuis le déjeuner, je n'ai pas vu le bout de son nez, enfoui dans le poil de son ventre. Encore une fois, me voici en face de mon feu, de ma solitude, en face de moi-même. Une année de plus, à quoi bon les compter? Ce jour de l'an parisien ne me rappelle rien des 1er janvier de ma jeunesse, et qui pourrait me rendre la solennité puérile des jours de l'an d'autrefois. La forme des années a changé pour moi, durant que moi je changeais. L'année n'est plus cette route ondulée, ce ruban déroulé qui depuis janvier montait vers le printemps, montait vers l'été pour s'y épanouir en calme plaine, en prés brûlants coupés d'ombres bleues, tachés de géraniums éblouissants, puis descendait vers un automne odorant, brumeux, fleurant le marécage, le fruit mûr et le gibier, puis s'enfonçait vers un hiver sec, sonore, miroitant des temps gelés, de neige rose sous le soleil. Puis le ruban ondulé des vallées, vertigineux jusqu'à se rompre net devant une date merveilleuse, isolée, suspendue entre les 2 années comme une fleur de givre le jour de l'an. Une enfant très aimée, entre des parents pas riches, et qui vivait à la campagne parmi des arbres et des livres, et qui n'a connu ni souhaité les jouets coûteux, voilà ce que je revois en me penchant ce soir sur mon passé. Une enfant superstitieusement attachée aux fêtes des saisons, aux dates marquées par un cadeau, une fleur, un traditionnel gâteau. Une enfant qui, d'instinct, ennoblissait de paganisme les fêtes chrétiennes, amoureuse seulement du rameau de buis, de l'œuf rouge de Pâques, des roses effeuillées à la fête Dieu et des reposoirs. Seringa, aconite, camomille, du surgeon de noisetier sommé d'une petite croix, béni à la messe de l'Ascension et planté sur la lisière du champ qui l'abrite de la grêle. Une fillette, éprise du gâteau à 5 cornes, cuit et mangé le jour des rameaux, de la crêpe en carnaval, de l'odeur étouffante de l'église pendant le mois de Marie. Vieux curé sans malice qui me donnâtes la communion, vous pensiez que cette enfant silencieuse, les yeux ouverts sur l'autel, attendait le miracle, le mouvement insaisissable de l'écharpe bleue qui ceignait la Vierge, n'est-ce pas? J'étais si sage. Il est bien vrai que je rêvais miracle, mais pas les mêmes que vous. Engourdi par l'encens des fleurs chaudes, enchanté du parfum mortuaire, de la pourriture musquée des roses, j'habitais, cher homme sans malice, un paradis que vous n'imaginiez point, peuplé de mes dieux, de mes animaux parlants, de mes nymphes et de mes chèvres-pieds. Et je vous écoutais parler de votre enfer, en songeant à l'orgueil de l'homme qui, pour ses crimes d'un moment, inventa la géhenne éternelle. Ah, qu'il y a longtemps. Ma solitude, cette neige de décembre, ce seuil d'une autre année ne me rendront pas le frisson d'autrefois, alors que dans la nuit longue, je guettais le frémissement lointain, mêlé au battement de mon cœur, du tambour municipal donnant, au petit matin du 1er janvier, l'aubade au village endormi. Ce tambour, dans la nuit glacée, vers 6 heures, je le redoutais, je l'appelais du fond de mon lit d'enfant, avec une angoisse nerveuse, proche des pleurs, les mâchoires serrées, le ventre contracté. Ce tambour seul, et non les 12 coups de minuit, sonnait pour moi l'ouverture éclatante de la nouvelle année, l'avènement mystérieux après quoi haletait le monde entier, suspendu au premier rang du vieux tapin de mon village. Il passait, invisible dans le matin fermé, jetant au mur son alerte et funèbre petite aubade, et derrière lui une vie recommencée, neuve et bondissante, vers 12 mois nouveaux. Délivré, je sautais de mon lit à la chandelle, je courais vers les souhaits, les baisers, les bonbons, les livres à tranches d'or. J'ouvrais la porte au boulanger portant les 100 livres de pain, et jusqu'à midi, grave, pénétré d'une importance commerciale, je tendais à tous les pauvres, les vrais et les faux, le chanteau de pain et le décime qu'ils recevaient sans humilité et sans gratitude. Matin d'hiver, lampe rouge dans la nuit, air immobile et âpre d'avant le lever du jour, jardin deviné dans l'aube obscure, rapetissé, étouffé de neige, sapins accablés qui laissiez, d'heure en heure, le fardeau de vos bras noirs,
Coup d'éventail des passereaux effarés et leurs jeux inquiets dans une poudre de cristal, plus ténue, plus pailletée que la brume irisée d'un jet d'eau. Ô, tous les hivers de mon enfance, une journée d'hiver vient de vous rendre à moi. C'est mon visage d'autrefois que je cherche, dans ce miroir ovale saisi d'une main distraite, et non mon visage de jeune femme que sa jeunesse va bientôt quitter. Enchanté encore de mon rêve, je m'étonne d'avoir changé, d'avoir vieilli pendant que je rêvais. D'un pinceau ému, je pourrais repeindre, sur ce visage-ci, celui d'une fraîche enfant roussie de soleil, rosie de froid, des joues élastiques achevées en un menton mince, des sourcils mobiles prompts à se plisser, une bouche dont les coins rusés démentent la courte lèvre ingénue. Hélas, ce n'est qu'un instant. Le velours adorable du pastel ressuscité s'effrite et s'envole. L'eau sombre du petit miroir retient seulement mon image, qui est bien pareille, toute pareille à moi, marquée de légers coups d'ongles, finement gravée aux paupières, au coin des lèvres, entre les sourcils têtus. Une image qui ne sourit ni ne s'attriste et qui murmure pour moi seul « Il faut vieillir ». Ne pleure pas, ne joins pas des doigts suppliants. Ne te révolte pas, il faut vieillir. Répète-toi cette parole non comme un cri de désespoir, mais comme le rappel d'un départ nécessaire. Regarde-toi, regarde tes paupières, tes lèvres, soulève sur tes tempes les boucles de tes cheveux. Déjà, tu commences à t'éloigner de ta vie. Ne l'oublie pas, il faut vieillir. Éloigne-toi lentement, lentement, sans larmes. N'oublie rien. Emporte ta santé, ta gaieté, ta coquetterie, le peu de bonté et de justice qui t'a rendu la vie moins amère. N'oublie pas. Va-t'en parer, va-t'en douce, et ne t'arrête pas le long de la route irrésistible. Tu l'essaierais en vain, puisqu'il faut vieillir. Suis le chemin et n'y touche que pour mourir. Et quand tu t'étendras en travers du vertigineux ruban ondulé, si tu n'as pas laissé derrière toi à un tes cheveux en boucle, ni tes dents une à une, ni tes membres à un usés, si la poudre éternelle n'a pas, avant ta dernière heure, sevré tes yeux de la lumière merveilleuse, si tu as, jusqu'au bout, gardé dans ta main la main amie qui te guide, couche-toi en souriant, dors heureuse, dors privilégiée. Ô toi qui me nommes danseuse, sache, aujourd'hui, que je n'ai pas appris à danser. Tu m'as rencontrée, petite et joueuse, dansant sur la route et chassant devant moi mon ombre bleue. Je virais comme une abeille et le pollen d'une poussière blonde poudrait mes pieds et mes cheveux couleur de chemin. Tu m'as vu revenir de la fontaine, berçant l'amphore au creux de ma hanche, tandis que l'eau, au rythme de mon pas, sautait sur ma tunique en larmes rondes, en serpents d'argent, en courtes fusées frisées qui montaient, glacées, jusqu'à ma joue. Je marchais lente, sérieuse, mais tu nommais mon pas une danse. Tu ne regardais pas mon visage, mais tu suivais le mouvement de mes genoux, le balancement de ma taille. Tu lisais sur le sable la forme de mes talons nus, l'empreinte de mes doigts écartés, que tu comparais à celle de 5 perles inégales. Tu m'as dit « Cueille ces fleurs, poursuis ce papillon », car tu nommais ma course une danse, et chaque révérence de mon corps penché sur les œillets de pourpre, et le geste, à chaque fleur recommencée, de rejeter sur mon épaule une écharpe glissante. Dans ta maison, seul entre toi et la flamme haute d'une lampe, tu m'as dit « Danse ». Et je n'ai pas dansé. Mais nue dans tes bras, liée à ton lit par le ruban de feu du plaisir, tu m'as pourtant nommée danseuse, à voir bondir sous ma peau, de ma gorge renversée à mes pieds recourbés, la volupté inévitable. Lasse, j'ai renoué mes cheveux et tu les regardais, dociles, s'enrouler à mon front comme un serpent qui charme la flûte. La plus belle de tes danses, ce n'est pas quand tu accours, haletante, pleine d'un désir irrité et tourmentant déjà, sur le chemin la grave de ta robe, c'est quand tu t'éloignes de moi, calmée et les genoux fléchissants, et qu'en t'éloignant tu me regardes, le menton sur l'épaule. Ton corps se souvient de moi, aussi, et hésite. Tes hanches me regrettent et tes reins me remercient. Tu me regardes, la tête tournée, tandis que tes pieds divinateurs tâtent et choisissent leur route. Tu t'en vas, toujours plus petite et fardée par le soleil couchant, jusqu'à n'être plus, en haut de la pente, toute mince dans ta robe orangée, qu'une flamme droite qui danse imperceptiblement. Si tu ne me quittes pas, je m'en irai, dansant vers ma tombe blanche. D'une danse involontaire et chaque jour ralentie, je saluerai la lumière qui me fit belle et qui me vit aimer. Une dernière danse tragique me mettra aux prises avec la mort, mais je ne lutterai que pour succomber avec grâce. Que les dieux m'accordent une chute harmonieuse, les bras joints
au-dessus de mon front, une jambe pliée, l'autre étendue, comme prête à franchir, d'un bond léger, le seuil noir du royaume des ombres. Tu me nommes danseuse, et pourtant, je ne sais pas danser. Il n'y a dans notre maison qu'un lit, trop large pour toi, un peu étroit pour nous deux. Il est chaste, tout blanc, tout nu. Aucune draperie ne voile en plein jour son honnête candeur. Ceux qui viennent nous voir le regardent tranquillement et ne détournent pas les yeux d'un air complice, car il est marqué au milieu d'un seul vallon moelleux comme le lit d'une jeune fille qui dort seule. Ils ne savent pas, ceux qui entrent ici, que chaque nuit, le poids de nos deux corps joints creuse un peu plus, sous son linceul voluptueux, ce vallon pas plus large qu'une tombe. Ô notre lit tout nu! Une lampe éclatante penchée sur lui le dévait encore. Nous n'y cherchons pas au crépuscule l'ombre savante d'un gris d'araignée que filtre un dé de dentelle, ni la rose lumière d'une veilleuse couleur de coquillage. Astre sans aube et sans déclin, notre lit ne cesse de flamboyer que pour s'enfoncer dans une nuit profonde et veloutée. Un halo de parfum le nimbe. Il embaume, rigide et blanc comme le corps d'une bienheureuse défunte. C'est un parfum compliqué qui surprend, qu'on respire attentivement avec le souci d'y démêler l'âme blonde de ton tabac favori, l'arôme plus blond de ta peau si claire, et ce santal brûlé qui s'exhale de moi. Mais cette agreste odeur d'herbe écrasée qui peut dire si elle est mienne ou tienne. Reçois-nous ce soir au notre lit, et que ton frais vallon se creuse un peu plus sous la torpeur fiévreuse dont nous enivra une journée de printemps dans les jardins et dans les bois. Je gis, sans mouvement, la tête sur ta douce épaule. Je vais sûrement, jusqu'à demain, descendre au fond d'un noir sommeil, un sommeil si têtu, si fermé, que les ailes des rêves le viendront battre en vain. Je vais dormir. Attends seulement que je cherche, pour la plante de mes pieds qui fourmille et brûle, une place toute fraîche. Tu n'as pas bougé. Tu respires à longs traits, mais je sens ton épaule encore éveillée, attentive à se creuser sous ma joue. Dormons, les nuits de mai sont si courtes. Malgré l'obscurité bleue qui nous baigne, mes paupières sont encore pleines de soleil, de flammes roses, d'ombres qui bougent, balancées, et je contemple ma journée les yeux clos, comme on se penche, derrière l'abri d'une persienne, sur un jardin d'été éblouissant. Comme mon cœur bat, j'entends aussi le tien sous mon oreille. Tu ne dors pas? Je lève un peu la tête, je devine la pâleur de ton visage renversé, l'ombre fauve de tes courts cheveux, tes genoux sont frais comme deux oranges. Tourne-toi de mon côté pour que les miens leur volent cette lisse fraîcheur. Ah, dormons. 1000 fois 1000 fourmis courent avec mon sang sous ma peau. Les muscles de mes mollets battent, mes oreilles tressaillent, et notre doux lit, ce soir, est-il jonché d'aiguilles de pin? Dormons, je le veux. Je ne puis dormir. Mon insomnie heureuse palpite, allègre, et je devine en ton immobilité le même accablement frémissant. Tu ne bouges pas, tu espères que je dors. Ton bras se resserre parfois autour de moi, par tendre habitude, et tes pieds charmants s'enlacent aux miens. Le sommeil s'approche, me frôle et fuit. Je le vois. Il est pareil à ce papillon de lourd velours que je poursuivais dans le jardin enflammé d'iris. Tu te souviens? Quelle lumière! Quelle jeunesse impatiente exaltait toute cette journée! Une brise acide et pressée jetait sur le soleil une fumée de nuages rapides, fanait en passant les feuilles trop tendres des tilleuls, et les fleurs du noyer tombaient en chenilles roussies sur nos cheveux, avec les fleurs des polonias d'un mauve pluvieux du ciel parisien. Les pousses des cassis que tu froissais, l'oseille sauvage en rosace parmi les gazons, la menthe toute jeune, encore brune, la sauge duvetée comme une oreille de lièvre, tout débordé d'un suc énergique et poivré, dont je mêlais sur mes lèvres le goût d'alcool et de citronnelle. Je ne savais que rire et crier en foulant la longue herbe juteuse qui tachait ma robe. Ta tranquille joie veillait sur ma folie, et quand j'ai tendu la main pour atteindre ces églantines, tu sais, d'un rose si ému, la tienne a rompu la branche avant moi, et tu as enlevé, une à une, les petites épines courbes, couleur de corail en forme de griffes. Tu m'as donné les fleurs désarmées. Tu m'as donné, pour que je m'y repose, haletante, la place la meilleure à l'ombre, sous le lilas de Perse aux grappes mûres. Tu m'accueillis les larges bleuets des corbeilles, fleurs enchantées, dont le cœur velu embaume l'abricot. Tu m'as donné la crème du petit pot de lait, à l'heure du goûter où ma faim féroce te faisait sourire. Tu m'as donné le pain le plus doré, et je vois encore ta main transparente dans le soleil, levée pour chasser la guêpe qui grésillait, prise dans les boucles de mes cheveux.
Tu as jeté sur mes épaules une mante légère, quand un nuage plus long, vers la fin du jour, a passé ralenti, et que j'ai frissonné, toute moite, tout ivre d'un plaisir sans nom parmi les hommes, le plaisir ingénu des bêtes heureuses dans le printemps. Tu m'as dit « Reviens, arrête-toi, rentrons !» Tu m'as dit « Ah, si je pense à toi, c'en est fait de mon repos. » Quelle heure vient de sonner? Voici que les fenêtres bleuissent. J'entends bourdonner mon sang ou bien c'est le murmure des jardins là-bas. Tu dors? Non. Si j'approchais ma joue de la tienne, je sentirais tes cils frémir comme l'aile d'une mouche captive. Tu ne dors pas, tu épies ma fièvre, tu m'abrites contre les mauvais songes, tu penses à moi comme je pense à toi, et nous feignons par une étrange pudeur sentimentale un paisible sommeil. Tout mon corps s'abandonne détendu, et ma nuque pèse sur ta douce épaule, mais nos pensées s'aiment discrètement à travers cette aube bleue, si prompte à grandir. Bientôt, la barre lumineuse entre les rideaux va s'aviver, rosir. Encore quelques minutes, et je pourrai lire sur ton beau front, sur ton menton délicat, sur ta bouche triste et tes paupières fermées, la volonté de paraître dormir. C'est l'heure où ma fatigue, mon insomnie énervée ne pourront plus se taire, où je jetterai mes bras hors de ce lit enfiévré, et mes talons méchants déjà préparent leur ruade sournoise. Alors, tu feindras de t'éveiller. Alors, je pourrai me réfugier en toi, avec de confuses plaintes injustes, des soupirs excédés, des crispations qui maudiront le jour déjà venu, la nuit si prompte à finir, le bruit de la rue. Car je sais bien qu'alors, tu resserreras ton étreinte, et que, si le bercement de tes bras ne suffit pas à me calmer, ton baiser se fera plus tenace, tes mains plus amoureuses, et que tu m'accorderas la volupté comme un secours, comme l'exorcisme souverain qui chasse de moi les démons de la fièvre, de la colère, de l'inquiétude. Tu me donneras la volupté, penchée sur moi, les yeux pleins d'une anxiété maternelle, toi qui cherches à travers ton ami passionné l'enfant que tu n'as pas eu. Laisse-moi. Je suis malade et méchante comme la mer. Resserre autour de mes jambes ce plaid, mais emporte cette tasse fumante qui fleure le foin mouillé, le tilleul, la violette fade. Je ne veux rien, que détourner la tête et ne plus voir la mer, ni le vent qui court, visible, enrisé sur le sable, en poudre d'eau sur la mer. Tantôt il bourdonne, patient et contenu, tapis derrière la dune, enfoui plus loin que l'horizon. Puis il s'élance, avec un cri guerrier, secoue humainement les volets et pousse sous la porte, en frange impalpable, la poussière de son pas éternel. Ah, qu'il me fait mal! Je n'ai plus en moi une place secrète. Un coin abrité, mes mains posées à plat sur mes oreilles n'empêche qu'il traverse et refroidisse ma cervelle. Nu, balayé, dispersé, je resserre en vain les lambeaux de ma pensée. Elle m'échappe, palpitante, comme un manteau arraché, comme une mouette dont on tient les pattes et qui se délivre en claquant des ailes. Laisse-moi, laisse-moi, toi qui viens doucement, pitoyable, poser tes mains sur mon front. Je déteste tout, et par-dessus tout la mer. Va la regarder, toi qui l'aimes. Elle bat la terrasse, elle fermente, fuse en mousse jaune. Elle miroite, couleur de poisson mort, elle emplit l'air d'une odeur d'iode et de fertile pourriture. Sous la vague plombée, je devine le peuple abominable des bêtes sans pieds, plates, glissantes et glacées. Tu ne sens donc pas que le flot et le vent portent jusque dans cette chambre l'odeur d'un coquillage gâté? Oh, reviens, toi qui peux presque tout pour moi, ne me laisse pas seule. Donne sous mes narines que le goût pince et décolore, donne tes mains parfumées, donne tes doigts secs et chauds et fins comme des lavandes de montagne. Reviens, tiens-toi tout près de moi, ordonne à la mer de s'éloigner. Fais un signe au vent et qu'il vienne se coucher sur le sable pour y jouer en rond avec les coquilles. Fais un signe, il s'assoira sur la dune, léger, et s'amusera, d'un souffle, à changer la forme des mouvantes collines. Ah, tu secoues la tête. Tu ne veux pas, tu ne peux pas. Alors va-t'en, abandonne-moi sans secours dans la tempête, et qu'elle abatte la muraille, et qu'elle entre et m'emporte. Quitte la chambre, que je n'entende plus le bruit inutile de ton pas. Non, non, pas de caresses. Tes mains magiciennes et ton accablant regard, et ta bouche qui dissout le souvenir d'autres bouches seraient sans force aujourd'hui. Je regrette aujourd'hui quelqu'un qui me posséda avant tous, avant toi, avant que je fusse une femme. J'appartiens à un pays que j'ai quitté. Tu ne peux empêcher qu'à cette heure s'y épanouisse au soleil toute une chevelure embaumée de forêt. Rien ne peut empêcher qu'à cette heure l'herbe profonde y noie le pied des arbres d'un vert délicieux et apaisant dans mon âme à soif. Viens, viens toi qui l'ignores, viens que je te dise tout bas le parfum des bois de mon pays, égaler la fraise et la rose. Tu jurerais, quand les taillis de ronces y sont en fleurs,
qu'un fruit mûrit on ne sait où, là-bas, ici, tout près, un fruit insaisissable qu'on aspire en ouvrant les narines. Tu jurerais, quand l'automne pénètre et meurtrit les feuillages tombés, qu'une pomme trop mûre vient de choir, et tu la cherches, et tu la flaires, ici, là-bas, tout près. Et si tu passais en juin, entre les prairies fauchées, à l'heure où la lune ruisselle sur les meules rondes, qui sont les dunes de mon pays, tu sentirais à leur parfum s'ouvrir ton cœur. Tu fermerais les yeux avec cette fierté grave dont tu voiles ta volupté, et tu laisserais tomber ta tête avec un muet soupir. Et si tu arrivais un jour d'été dans mon pays, au fond d'un jardin que je connais, un jardin noir de verdure et sans fleurs, si tu regardais bleuir, au lointain, une montagne ronde où les cailloux, les papillons et les chardons se teignent du même azur mauve et poussiéreux, tu m'oublierais, et tu t'assoirais là pour n'en plus bouger jusqu'au terme de ta vie. Il y a encore, dans mon pays, une vallée étroite comme un berceau, où le soir s'étire et flotte un fil de brouillard, un brouillard ténu, blanc, vivant, un gracieux spectre de brume couché sur l'air humide. Animé d'un lent mouvement d'ondes, il se fond en lui-même et se fait tour à tour nuage, femme endormie, serpent langoureux, cheval à coups de chimère. Si tu restes trop tard penché vers lui sur l'étroite vallée, à boire l'air glacé qui porte ce brouillard vivant comme une âme, un frisson te saisira, et toute la nuit tes songes seront fous. Écoute encore, donne tes mains dans les miennes. Si tu suivais, dans mon pays, un petit chemin que je connais, jaune et bordé de digital d'un rose brûlant, tu croirais gravir le sentier enchanté qui mène hors de la vie. Le chant bondissant des frelons fourrés de velours t'y entraîne et bat à tes oreilles comme le sang même de ton cœur, jusqu'à la forêt, là-haut, où finit le monde. C'est une forêt ancienne, oubliée des hommes, et toute pareille au paradis. Écoute bien, car, comme te voilà pâle et les yeux grands, que t'ai-je dit? Je ne sais plus, je parlais de mon pays pour oublier la mer et le vent. Te voilà pâle, avec des yeux jaloux, tu me rappelles à toi, tu me sens si lointaine. Il faut que je refasse le chemin, il faut qu'une fois encore j'arrache de mon pays toutes mes racines qui saignent. Me voici, de nouveau je t'appartiens. Je ne voulais qu'oublier le vent et la mer. J'ai parlé en songe. Que t'ai-je dit? Ne le crois pas. Je t'ai parlé sans doute d'un pays de merveilles où la saveur de l'air enivre. Ne le crois pas. N'y va pas, tu le chercherais en vain. Tu ne verrais qu'une campagne un peu triste, qu'assombrissent les forêts, un village paisible et pauvre, une vallée humide, une montagne bleuâtre et nue qui ne nourrit pas même les chèvres. Reprends-moi, me voici revenu. Où donc est allé le vent en mon absence? Dans quel creux de dune boude-t-il, fatigué? Dans quel creux de dune boude-t-il, fatigué? Un rayon aigu, serré entre deux nuées, pique la mer et rebondit ici, dans ce flacon où il danse à l'étroit. Jette ce plaid qui m'étouffe, vois, la mer verdit déjà. Ouvre la fenêtre et la porte et courons vers la fin dorée de ce jour gris, car je veux cueillir sur la grève les fleurs de ton pays apportées par la vague, fleurs impérissables et feuillées en pétales de nacre rose aux coquillages. Allume dans l'âtre le dernier feu de l'année. Le soleil et la flamme illumineront ensemble ton visage. Sous ton geste, un ardent bouquet jaillit, enrubanné de fumée, mais je ne reconnais plus notre feu d'hiver, notre feu arrogant et bavard, nourri de fagots secs et de souches riches. C'est qu'un astre plus puissant, entré d'un jet par la fenêtre ouverte, habite en maître notre chambre depuis ce matin. Regarde, il n'est pas possible que le soleil favorise, autant que le nôtre, les autres jardins. Regarde bien, car rien n'est pareil ici à notre enclos de l'an dernier. Et cette année, jeune encore et frissonnante, s'occupe déjà de changer le décor de notre douce vie retirée. Elle allonge, d'un bourgeon cornu et verni, chaque branche de nos poiriers, d'une houppe de feuilles pointues, chaque buisson de lilas. Oh, les lilas surtout, vois comme ils grandissent. Leurs fleurs, que tu baisais en passant l'an dernier, tu ne les respireras, mais revenus qu'en te haussant sur la pointe des pieds, et tu devras lever les mains pour abaisser leurs grappes vers ta bouche. Regarde bien l'ombre sur le sable de l'allée que dessine le délicat squelette du tamaris. L'an prochain, tu ne le reconnaîtras plus. Et les violettes elles-mêmes, écloses par magie dans l'herbe cette nuit, les reconnais-tu? Tu te penches et comme moi tu t'étonnes. Ne sont-elles pas, ce printemps-ci, plus bleues? Non, non, tu te trompes. L'an dernier, je les ai vues moins obscures, d'un mauve azuré. Ne te souviens-tu pas? Tu protestes, tu hoches la tête avec ton rire grave, le vert de l'herbe neuve décolore l'eau mordorée de ton regard. Plus mauve, non, plus bleu, cesse cette taquinerie. Porte plutôt à tes narines le parfum invariable de ces violettes changeantes et regarde,
en respirant le filtre qui abolit les années, regarde comme moi ressusciter et grandir devant toi les printemps de ton enfance. Plus mauve, non, plus bleu. Je revois des prés, des bois profonds que la première poussée des bourgeons embrume d'un vert insaisissable, des ruisseaux froids, des sources perdues, bues par le sable aussitôt que nées, des primevères de Pâques, des Jeannettes jaunes au cœur safrané, et des violettes, des violettes, des violettes. Je revois une enfant silencieuse que le printemps enchantait déjà d'un bonheur sauvage, d'une triste et mystérieuse joie. Une enfant prisonnière, le jour, dans une école, et qui échangeait des jouets, des images contre les premiers bouquets de violettes des bois, noués d'un fil de coton rouge, rapportés par les petites bergères des fermes environnantes. Violettes à courte tige, violettes blanches et violettes bleues, et violettes de coucou anémiques et larges, qui haussent sur de longues tiges leurs pâles corolles indolores. Violettes de février, fleuries sous la neige, déchiquetées, roussies de gel, lait de Rhône, pauvresse parfumée. Oh, violettes de mon enfance, vous montez devant moi toutes, vous triagez le ciel laiteux d'avril et la palpitation de vos petits visages innombrables m'enivre. À quoi penses-tu, toi, la tête renversée? Tes yeux tranquilles se lèvent vers le soleil qu'ils bravent. Mais c'est pour suivre seulement le vol de la première abeille, engourdie, égarée, en quête d'une fleur de pêcher mielleuse. Chasse-la, elle va se prendre au vernis de ce bourgeon de marronnier. Non, elle se perd dans l'air bleu, couleur de lait de pervenche, dans ce ciel brumeux et pourtant pur qui t'éblouit. Oh, toi, qui te satisfais peut-être de ce lambeau d'azur, ce chiffon de ciel borné par les murs de notre étroit jardin, songe qu'il y a quelque part dans le monde un lieu envié d'où l'on découvre tout le ciel. Songe comme tu songerais à un royaume inaccessible, songe aux confins de l'horizon, au pâlissement délicieux du ciel qui rejoint la terre. En ce jour de printemps hésitant, je devine là-bas, à travers les murs, la ligne poignante, à peine ondulée de ce qu'enfant je nommais le bout de la terre. Elle rosit, puis bleuit, dans un or plus doux au cœur que le suc d'un fruit. Ne me plaignez pas, beaux yeux pitoyables, d'évoquer si vivement ce que je souhaite. Mon souhait vorace crée ce qui lui manque et s'en repaît. C'est moi qui souris, charitable, à tes mains oisives vides de fleurs. Trop tôt. Trop tôt. Nous et l'abeille et la fleur du péché, nous cherchons trop tôt le printemps. L'iris d'or, roulé en cornet sous une triple soie verdâtre, la pivoine perce la terre d'une raie blanche de corail vif, et le rosier n'ose encore que des surgeons d'un marron rose, d'une vivante couleur de lombric. Cueille pourtant la giroflée brune qui devance la tulipe, elle est décolorée, rustode et vêtue d'un velours solide, comme une terrassière. Ne cherche pas le muguet encore, entre deux valves de feuilles, allongées en coquilles de moule, mystérieusement s'arrondissent ces perles d'un orient vert, d'où coulera l'odeur souveraine. Le soleil a marché sur le sable. Un souffle de glace qui sent la grêle monte de l'est violacé. Les fleurs du péché volent horizontales. Comme j'ai froid. La chatte siamoise, tout à l'heure morte d'aise sur le mur tiède, ouvre soudain ses yeux de saphir dans son masque de velours sombre. Longue, le ventre à ras de terre, elle rampe vers la maison, en pliant sur sa nuque ses frileuses oreilles. Viens, j'ai peur que ce nuage violet, liseré de cuivre, qui menace le soleil couchant. Le feu que tu as allumé tout à l'heure danse dans la chambre comme une joyeuse bête prisonnière qui guette notre retour. Ô dernier feu de l'année, le dernier, le plus beau. Ta pivoine rose et chevelée emplit l'âtre d'une gerbe incessamment refleurie. Inclinons-nous vers lui, tendons-lui nos mains que sa lueur traverse et ensanglante. Il n'y a pas, dans notre jardin, une fleur plus belle que lui, un arbre plus compliqué, une herbe plus mobile, une liane aussi traîtresse, aussi impérieuse. Restons ici, soyons ce Dieu changeant qui fait danser un sourire en tes yeux mélancoliques. Tout à l'heure, quand je quitterai ma robe, tu me verras toute rose comme une statue peinte. Je me tiendrai immobile devant lui, et sous la lueur haletante, ma peau semblera s'animer, frémir et bouger comme aux heures où l'amour d'une aile inévitable s'abat sur moi. Restons. Le dernier feu de l'année nous invite au silence, à la paresse, au tendre repos. J'écoute, la tête sur ta poitrine, palpiter le vent, les flammes et ton cœur, cependant qu'à la vitre noire toque incessamment une branche de pêcher rose à demi effeuillée, épouvantée et défaite comme un oiseau sous l'orage. Le rouge-gorge triompha. Puis il alla chanter sa victoire à petits cris secs, invisibles, au plus épais du marronnier. Il n'avait pas reculé devant la chatte. Il s'était tenu suspendu dans l'air, un peu au-dessus d'elle, en vibrant comme une abeille, cependant qu'il lui jetait, par éclats brefs,
des discours intelligibles à qui connaît la manière outrecuidante du rouge-gorge et sa bravoure. Insensé, tremble, je suis le rouge-gorge. Oui, le rouge-gorge lui-même. Un pas de plus, un geste vers le nid où couve ma compagne, et de ce bec, je te crève les yeux. Prête à intervenir, je veillais, mais la chatte sait que les rouges-gorges sont sacrés. Elle sait aussi qu'à tolérer une attaque d'oiseau, un chat risque le ridicule. Elle sait tant de choses. Elle battit de la queue comme un lion, frémit du dos, mais céda la place au frénétique petit oiseau, et nous reprîmes toutes deux notre promenade du crépuscule. La chatte découvre et je m'instruis. Pour dire vrai, elle semble découvrir. Elle fixe un point dans le vide, tombe en arrêt devant l'invisible, sursaute à cause du bruit que je ne perçois pas. Alors c'est mon tour, et je tâche d'inventer ce qui la tient attentive. À fréquenter le chat, on ne risque que de s'enrichir. Serait-ce par calcul que depuis un demi-siècle, je recherche sa compagnie? Je n'eus jamais à le chercher loin. Il naît sous mes pas. Chat perdu, chat de ferme traqueur et traqué, amaigri d'insomnie, chat de librairie embaumé d'encre, chat des crèmeries et des boucheries bien nourri, mais transi, les plantes sur le carrelage, chat poussif de la petite bourgeoisie, enflé de moi, heureux chat despote qui régnait sur Claude Farrère, sur Paul Morand et sur moi. Tous vous me rencontrez sans surprise, non sans bonheur. Qu'entre 100 chats, elle témoigne un jour en ma faveur, cette chatte errante et affamée qui se heurtait en criant à la foule que dégorge le soir le métro d'Auteuil. Elle me démêla, me reconnut. Enfin, toi, comme tu as tardé, je n'en puis plus. Où est ta maison? Va, je te suis. Elle me suivit, si sûre de moi que le cœur m'en battait. Ma maison lui fit peur d'abord, parce que je n'y étais pas seul. Mais elle s'habitua, et y resta 4 ans, jusqu'à sa mort accidentelle. Loin de moi de vous oublier, chien chaleureux, meurtri de peu, pensez de rien. Comment me passerais-je de vous? Je vous suis si nécessaire. Vous me faites sentir le prix que je vaux. Un être existe donc encore pour qui je remplace tout. Cela est prodigieux, réconfortant, un peu trop facile. Mais cachons-le, cet être aux yeux éloquents, cachons-le dès qu'il subit ses amours saisonnières et qu'un lien douloureux rive la femelle au mâle. Vite, un paravent, une bâche, un parasol de plage et, par surcroît, allons-nous-en. Et ne revenons pas de 8 jours au bout desquels il ne la reconnaîtra même pas. L'ami de l'homme est rarement l'ami du chien. J'en sais plus sur l'attachement qu'il me porte et sur l'exaltation qu'il puise que sur la vie amoureuse du chien. C'est que je préfère entre 10 races qui ont mon estime, celles à qui les chances de maternité sont interdites. Il arrive que la terrière brabançonne, la bulldog française, type camard à crâne volumineux, qui périssent souvent en mettant bas, renonce d'instinct aux voluptueux bénéfices semestriels. 2 de mes chiennes bulldog mordaient les mâles et ne les acceptaient pour partenaires de jeu qu'en période d'innocence. Une caniche, trop subtile, refusait tous les partis et consolait sa stérilité volontaire en feignant de nourrir un chiot en caoutchouc rouge. Oui, dans ma vie, il y eut beaucoup de chiens, mais il y a eu le chat. À l'espèce chat, je suis redevable d'une certaine sorte, honorable de dissimulation, d'un grand empire sur moi-même, d'une aversion caractérisée pour les sons brutaux et du besoin de me taire longuement. Cette chatte qui vient de poser en gros premier plan dans le roman qui porte son nom, la chatte du rouge-gorge, je ne la célèbre qu'avec réserve, qu'avec trouble, car si elle m'inspire, je l'obsède. Sans le vouloir, je l'ai attirée hors du monde félin. Elle y retourne au moment des amours, mais le beau matou parisien, l'étalon qui va en ville, pourvu de son coussin, de son plat de sûre, de ses menus et de sa facture, que fait de lui ma chatte? Le même emploi que du sauvage essorillet qui passe au champ par le trou de la haie. Un emploi rapide, furieux et plein de mépris. Le hasard unit à des inconnus cette indifférente. De grands cris me parviennent, de guerre et d'amour, cris déchirants comme celui du grand-duc qui annonce l'aube. J'y reconnais la voix de ma chatte, ses insultes, ses feulements qui mettent toutes choses au point et humilient le vainqueur de rencontre. À la campagne, elle récupère une partie de sa coquetterie. Elle redevient légère, gaie, infidèle à plusieurs mâles auxquels elle se donne et se prend sans scrupule. Je me réjouis de voir qu'elle peut encore, par moments, n'être qu'une chatte et non plus la chatte, ce chaleureux, vif et poétique esprit absorbé dans le fidèle amour qu'elle m'avouait. Entre les murs d'un étroit jardin d'Île-de-France, elle s'ébat, elle s'abandonne. Elle se refuse aussi. L'intelligence a soustrait son corps aux communes frénésies. Elle est de glace lorsque ses pareils brûlent, mais elle appelait rêveusement l'amour, il y a 3 semaines, sous des nids déjà vides, parmi les chatons nés 2 mois plus tôt, et mêlait ses plaintes aux cris des mésanges gris. L'amour ne se le fit pas dire 2 fois. Vint le vieux conquérant rayé, aux canines démesurées, sec, chauve par place, mais doué d'expérience, d'une décision sans seconde et respecté même de ses rivaux. Le jeune rayé le suivait de près, tout resplendissant de confiance et de sottise,
large du nez, bas du front et beau comme un tigre. Sur la tuile faîtière du mur parut enfin le chat de ferme, coiffé en bandeau de 2 taches grises sur front blanc sale, avec un air mal éveillé et incrédule. Rêvais-je? Il m'a semblé qu'on me mandait d'urgence. Tous 3 entrèrent en lice et je peux dire qu'ils en virent de dur. La chatte eut d'abord 100 mains pour les gifler, 100 petites mains bleues véloces qui s'accrochaient aux toisons rases et à la peau qu'elle couvrait. Puis elle se roula en forme de 8. Puis elle s'assit entre les 3 matous et parut les oublier longuement. Puis elle sortit de son rêve hautain pour se percher sur un pilier au chapiteau effrité d'où sa vertu défiait tous les assaillants. Quand elle daigna descendre, elle dévisagea les 3 esclaves avec un étonnement enfantin, souffrit que l'un d'eux, du museau, baissa son museau ravissant et bleu. Le baiser se prolongeant, elle le rompit par un cri impérieux, une sorte d'aboiement de chat intraduisible, mais auquel les 3 mâles répondirent par un saut de recul. Sur quoi, la chatte entreprit une toilette minutieuse, et les 3 ajournés se lamentèrent d'attendre. Même, ils firent mine de se battre, pour passer le temps, autour d'une chatte froide et sourde. Enfin, renonçant au mensonge et au jeu, elle se fit cordiale, s'étira longuement, et d'un pas de déesse rejoignit le commun des mortels. Je ne restai pas là pour savoir la suite. Encore que la grâce féline sorte indemne de tous les risques, pourquoi la soumettre à la suprême épreuve? J'abandonnai la chatte à ses démons et retournai l'attendre au lieu qu'elle ne quitte ni de jour ni de nuit quand j'y travaille, lentement et avec peine, la table où assidue, muette à miracle, mais résonnante d'un sourd murmure de félicité, j'y veille ou repose sous ma lampe la chatte, mon modèle, la chatte, mon ami. Je rêve fond noir enfumé de nu d'un bleu très sombre, sur lequel passent des ornements géométriques auxquels manque toujours un fragment, soit du cercle parfait, soit de leurs 3 angles, de leur spirale rehaussée de feu. Fleurs flottantes sans tige ou sans feuilles, jardins inachevés, partout règne l'imperfection du songe, son atmosphère de supplique, d'attente et d'incrédulité. Point de personnage. Silence, puis un aboiement triste, étouffé. Moi en sursaut. Qui aboie? Une chienne. Moi. Moi. Qui, toi? Une chienne? Elle. Non, la chienne. Moi. Bien sûr, mais quelle chienne? Elle, avec un gémissement réprimé. Il y en a donc une autre? Quand je n'étais pas encore l'ombre que me voici, tu ne m'appelais que la chienne? Je suis ta chienne morte. Moi. Oui, mais... quelle chienne morte? Pardonne-moi. Elle. Là, je te pardonne si tu devines. Je suis celle qui a mérité de revenir. Moi, sans réfléchir. Ah, je sais. Tu es Nell, qui tremblait mortellement au plus subtil signe de départ et de séparation, qui se couchait sur le linge blanc dans le compartiment de la malle et faisait une prière pour devenir blanche, afin que je l'emmenasse sans la voir. Ah, Nell, nous avons bien mérité qu'une nuit enfin te rappelle du lieu où tu gisais. Un silence. Les nues bleues sombres cheminent sur le fond noir. Elle, d'une voix plus faible. Je ne suis pas Nell. Moi, pleine de remords. Oh, je t'ai blessée? Elle. Pas beaucoup, bien moins qu'autrefois, quand d'une parole, d'un regard, tu me consternais. Et puis, tu ne m'as peut-être pas bien entendu. Je suis la chienne, te dis-je. Moi, éclairé soudain. Oui, mais oui, la chienne, où avais-je la tête? Celle de qui je disais en entrant, la chienne est là? Comme si tu n'avais pas d'autre nom, comme si tu ne t'appelais pas Lola. La chienne qui voyageait avec moi toujours, qui savait de naissance comment se comporter en wagon, à l'hôtel, dans une sordide loge de music-hall. Ton museau fin tourné vers la porte, tu m'attendais. Tu maigrissais de m'attendre. Donne-le, ton museau fin que je ne peux pas voir. Donne que je le touche. Je reconnaîtrai ton pelage entre 100 autres. Un long silence, quelques-unes des fleurs sans tige ou sans feuilles s'éteignent. Où es-tu? Reste! Lola! Elle, d'une voix à peine distincte. Hélas, je ne suis pas Lola. Moi, baissant aussi la voix. Tu pleures? Elle. Non. Dans le lieu sans couleur où je n'ai pas cessé de t'attendre, c'en est fini pour moi des larmes, tu sais, ces larmes pareilles aux pleurs humains et qui tremblaient sur mes yeux couleur d'or. Moi, l'interrompant. D'or? Attends. D'or cerclé d'or plus sombre et pailleté? Elle, avec douceur. Non, arrête-toi, tu vas encore me nommer d'un nom que je n'ai jamais entendu. Et peut-être qu'au loin des ombres de chiennes couchées tressaillir de jalousie, se lèveraient, gratteraient le bas d'une porte qui ne s'ouvre pas cette nuit pour elle.
Ne me cherche plus. Tu ne sauras jamais pourquoi j'ai mérité de revenir. Ne tâtonne pas, de ta main endormie dans l'air noir et bleu qui me baigne, tu ne rencontreras pas ma robe. Moi, anxieuse. Ta robe, couleur de froment? Elle. Chut, je n'ai plus de robe. Je ne suis qu'une ligne, un trait sinueux de phosphore, une palpitation, une plainte perdue, une quêteuse que la mort n'a pas mise en repos, le reliquat gémissant, enfin, de la chienne entre les chiennes, de la chienne. Moi criant. Reste! Je sais, tu es! Mais mon cri m'éveille, dit sous le bleu et le noir insondable, les jardins inachevés, crée l'aurore et éparpille, oubliée, les syllabes du nom que porta sur la terre, parmi les ingrats, la chienne qui mérita de revenir, la chienne. Le soleil descend derrière les sorbiers, grappés de fruits verts qui tournent çà et là aux roses aigres. Le jardin se remet lentement d'une longue journée de chaleur, dont les molles feuilles du tabac demeurent évanouies. Le bleu des aconites a certainement pâli depuis ce matin, mais les reines Claude, vertes hier sous leur poudre d'argent, ont toutes, ce soir, une joue d'ambre. L'ombre des pigeons tournoie, énorme, sur le mur tiède de la maison, et éveille d'un coup d'éventail Nonoche qui dormait dans sa corbeille. Son poil a senti passer l'ombre d'un oiseau. Elle ne sait pas bien ce qui lui arrive. Elle a ouvert trop vite ses yeux japonais, d'un vert qui met l'eau sous la langue. Elle a l'air bête comme une jeune fille très jolie, et ses taches de chatte portugaise semblent plus en désordre que jamais. Un rond orange sur la joue, un bandeau noir sur la tempe, 3 points noirs au coin de la bouche, près du nez blanc fleuri de rose. Elle baisse les yeux, et la mémoire de toute chose lui remonte au visage dans un sourire triangulaire. Contre elle, noyé en elle, roulé en escargot, sommeille son fils. Qu'il est beau, se dit-elle, et gros. Aucun de mes enfants n'a été si beau. D'ailleurs, je ne me souviens plus d'eux, et il me tient chaud. Elle s'écarte, creuse le ventre avant de se lever, pour que son fils ne s'éveille pas. Puis elle bombe un dos de dromadaire, s'assied et bâille, en montrant les stries fines d'un palais 3 fois taché de noir. En dépit de nombreuses maternités, Nonoche conserve un air enfantin qui trompe sur son âge. Sa beauté solide restera longtemps jeune, et rien, dans sa démarche, dans sa taille svelte et plate, ne révèle qu'elle fut, en 4 portées, 18 fois mère. Assise, elle gonfle un jabot éclatant, coloré d'orange, de noir et de blanc, comme un plumage d'oiseau rare. L'extrémité de son poil court et fourni brille, s'irise au soleil comme fait l'hermine. Ses oreilles, un peu longues, ajoutent à l'étonnement gracieux de ses yeux inclinés, et ses pattes minces, armées de brèves griffes en cimeterre, savent fondre confiantes dans la main amie. Fut-il rêveuse, passionnée, gourmande, caressante, autoritaire, Nonoche rebute le profane et se donne aux seuls initiés qu'a marqué le signe du chat. Ceux-là même ne la comprennent pas tout de suite et disent « Quelle bête capricieuse !» Caprice ? Point. Hyperesthésie nerveuse seulement. La joie de Nonoche est tout près des larmes. Il n'y a guère de folles parties de ficelle ou de balles de laine qui ne finissent en petites crises hystériques, avec morsures, griffes et follement roques. Mais cette même crise cède sous une caresse bien placée, et parce qu'une main à droite aura effleuré ses petites mamelles sensibles. Nonoche, furibonde, s'effondrera sur le flanc, plus molle qu'une peau de lapin, toute trépidante d'un ronron cristallin qu'elle file trop gai, et qui parfois la fait tousser. « Qu'il est beau !» se dit-elle en contemplant son fils. « La corbeille devient trop petite pour nous deux. C'est un peu ridicule, un enfant si grand qui tète encore. Il tète avec des dents pointues maintenant. Il sait boire à la soucoupe, il sait rugir à l'odeur de la viande crue, il gratte à mon exemple la sciure du plat, d'une manière anxieuse et précipitée où je me retrouve toute. Je ne vois plus rien à faire pour lui, sauf de le sevrer. Comme il abîme ma 3e mamelle de droite, c'est une pitié. Le poil de mon ventre, tout autour, ressemble à un champ de seigle versé sous la pluie. Mais quoi ? Quand ce grand petit se jette sur mon ventre, les yeux clos comme un nouveau-né, quand il arrange en gouttière autour de la tétine sa langue devenue trop large, qu'il me pille et me morde et me boive, je n'ai pas la force de l'en empêcher. Le fils de Nonoche dort dans sa robe rayée, patte morte et gorge à la renverse. On peut voir sous la lèvre relevée un bout de langue, rouge d'avoir tété, et 4 petites dents très dures, taillées dans un silex transparent. Nonoche soupire, bâille et enjambe son fils avec précaution pour sortir de la corbeille. La tiédeur du perron est agréable aux pattes, une libellule grésille dans l'air, et ses ailes de gaz rêche frôlent par bravade les oreilles de Nonoche qui frémit, fronce les sourcils et menace du regard la bête au long corps en mosaïque de turquoise. Les montagnes bleuissent, le fond de la vallée s'enfume d'un brouillard blanc qui s'effile, se balance et s'étale comme une onde. Une haleine fraîche monte déjà de ce lac impalpable, et le nez de Nonoche s'avive et s'humecte. Au loin, une voix connue crie infatigablement, aiguë et monotone. « Allons, venez! Allons, venez! Allons, venez, mes vaches! Allons, venez !»
Des clarines sonnent, le vent porte une paisible odeur d'étable, et Nonoche pense au seau de la traite, au seau vide dont elle léchera la couronne d'écume collée au bord. Un miaulement de convoitise et de désœuvrement lui échappe. Elle s'ennuie. Depuis quelque temps, chaque crépuscule ramène cette mélancolie agacée, ce vide et vague désir. Un peu de toilette ? Comme je suis faite. Et la cuisse en l'air, Nonoche copie cette classique figure de chahut qu'on appelle le port d'armes. La première chauve-souris nage en zigzag dans l'air. Elle vole bas et Nonoche peut distinguer 2 yeux de rat, le velours roux du ventre en figue. C'est encore une de ces bêtes où on ne comprend rien et dont la conformation inspire une inquiétude méprisante. Par association d'idées, Nonoche pense au hérisson, à la tortue, ses énigmes, et passe sur son oreille une patte humide de salive, insoucieuse de présager la pluie pour demain. Mais quelque chose arrête court son geste, quelque chose oriente en avant ses oreilles, noircit le vert acide de ses prunelles. Du fond du bois, où la nuit massive est descendue, d'un bloc, par-dessus l'or mobile des treilles, à travers tous les bruits familiers, n'a-t-elle pas entendu venir jusqu'à elle, traînant, sauvage, musical, insidieux, l'appel du matou? Elle écoute. Plus rien. Elle s'est trompée. Non. L'appel retentit de nouveau, lointain, rauque et mélancolique, à faire pleurer, reconnaissable entre tous. Le cou tendu, Nonoche semble une statue de chatte, et ses moustaches, seules, remuent faiblement au battement de ses narines. D'où vient-il, le tentateur? Qu'ose-t-il demander et promettre? Il multiplie ses appels, il les module, se fait tendre, menaçant. Il se rapproche et pourtant reste invisible. Sa voix s'exhale du bois noir, comme la voix même de l'ombre. Viens, viens. Si tu ne viens pas, ton repos est perdu. Cette heure-ci n'est que la première, mais songe que toutes les heures qui suivront seront pareilles à celle-ci, emplies de ma voix, messagère de mon désir. Viens, tu le sais que je puis me lamenter durant des nuits entières, que je ne boirai plus, que je ne mangerai plus, car mon désir suffit à ma vie et je me fortifie d'amour. Viens, tu ne connais pas mon visage et qu'importe. Avec orgueil, je t'apprends qui je suis. Je suis le long matou déguenillé par 10 étés, durci par 10 hivers. Une de mes pattes boite en souvenir d'une vieille blessure, mes narines balafrées grimacent et je n'ai plus qu'une oreille, festonnée par la dent de mes rivaux. À force de coucher sur la terre m'a donné sa couleur. J'ai tant rôdé que mes pattes semelées de cornes sonnent sur le sentier comme le sabot du chevreuil. Je marche à la manière des loups, le train de derrière bas, suivi d'un tronçon de queue presque chauve. Mes flancs vides se touchent, et ma peau glisse autour de mes muscles secs, entraînés au rapt et au viol. Et toute cette laideur me fait pareil à l'amour. Viens, quand je paraîtrai à tes yeux, tu ne reconnaîtras rien de moi, que l'amour. Mes dents courberont ta nuque rétive, je souillerai ta robe, je t'infligerai autant de morsures que de caresses. J'abolirai en toi le souvenir de ta demeure, et tu seras, pendant des jours et des nuits, ma sauvage compagne hurlante. Jusqu'à l'heure plus noire où tu te retrouveras seule, car j'aurai fui mystérieusement, lasse de toi, appelée par celle que je ne connais pas, celle que je n'ai pas possédée encore. Alors tu retourneras vers ton gîte, affamé, humble, vêtu de boue, les yeux pâles, l'échine creusée comme si ton fruit pesait déjà, et tu te réfugieras dans un long sommeil tressaillant de rêve, où ressuscitera notre amour. Viens. Nonoche écoute. Rien dans son attitude ne décèle qu'elle lutte contre elle-même, car le tentateur pourrait la voir à travers l'ombre, et le mensonge est la première parure d'une amoureuse. Elle écoute, rien de plus. Dans sa corbeille, l'obscurité éveille peu à peu son fils qui se déroule, chenille velue, étend des pattes tâtonnantes. Il se dresse, maladroit, s'assied plus large que haut, avec une majesté puérile. Le bleu hésitant de ses yeux, qui seront peut-être verts, peut-être vieillards, se trouble d'inquiétude. Il dilate pour mieux crier, son nez chamois, où aboutissent toutes les rayures convergentes de son visage. Mais il se tait, malicieux et rassuré. Il a vu le dos bigarré de sa mère assise sur le perron. Debout sur ses 4 pattes courtodes, fidèle à la tradition qui lui enseigna cette danse barbare, il s'approche, les oreilles renversées, le dos bossu, l'épaule de biais, par petits bonds de joujou terribles, et fond sur Nonoche qui ne s'y attendait pas. On va sûrement jouer comme des fous jusqu'au dîner. Mais un revers de patte nerveux a jeté l'assaillant au bas du perron, et maintenant une grêle de tapes sèches s'abat sur lui, commentée de fauves crachements et de regards en furie. La tête bourdonnante, poudrée de sable, le fils de Nonoche se relève, si étonné, qu'il n'ose pas se demander pourquoi, ni suivre celle qui ne sera plus jamais sa nourrice et qui s'en va très digne, le long de la petite allée noire vers le bois hanté. Un petit intérieur tranquille, à la cantonade, bruit de cataclysme. Kiki la doucette, chat des Chartreux, se cramponne vainement à un somme illusoire. Une porte s'ouvre et claque sous une main invisible, après avoir livré passage à Tobichien, petit bulle démoralisé. Kiki la doucette s'étirant. Ah, qu'est-ce que tu as encore fait? Tobichien piteux. Rien. Kiki la doucette. D'autres.
Avec cette tête-là, et ces rumeurs de catastrophe? Tobichien. Rien, te dis-je. Plutôt ciel. Tu me croiras si tu veux, mais je préférerais avoir cassé un vase ou mangé le petit tapis persan auquel elle tient si fort. Je ne comprends pas. Je tâtonne dans les ténèbres, Kiki la doucette royale. Cœur faible. Regarde-moi. Comme du haut d'un astre, je considère ce bas monde. Imite ma sérénité divine. Tobichien interrompant, ironique. Et enferme-toi dans le cercle magique de ta queue, n'est-ce pas? Je n'ai pas de queue, moi, ou si peu. Et jamais je ne me sentis le derrière si serré. Kiki la doucette, intéressée, mais qui feint l'indifférence. Raconte. Tobichien. Voilà, nous étions bien tranquilles, elle et moi, dans le cabinet de travail. Elle lisait des lettres, des journaux et ses rognures collées qu'elle nomme pompeusement l'Argus de la presse quand tout à coup... Zut, s'écria-t-elle. Et même crotte de bique. Et sous son poing asséné, la table vibra. Les papiers volèrent. Elle se leva, marcha de la fenêtre à la porte, se mordit un doigt, se gratta la tête, se frotta rudement le bout du nez. J'avais soulevé du front le tapis de la table et mon regard cherchait le sien. « Ah, te voilà » ricana-t-elle. « Naturellement, te voilà. Tu as le sens des situations. C'est bien le moment de te coiffer à l'orientale avec une draperie turque sur le crâne et des franches boules qui retombent. Des franches boules. Des franches bulles? Parbleu. Ce chien fait des calembours à présent. Il ne me manquait que ça. » D'une chiquenaude, elle rejeta le bord du tapis qui me coiffait, puis leva vers le plafond des bras pathétiques. « J'en ai assez » s'écria-t-elle. « Je veux faire ce que je veux !» Un silence effrayant suivit son cri, mais je lui répondais du fond de mon âme. « Qui t'en empêche, ô toi qui règnes sur ma vie, toi qui peux presque tout, toi qui, d'un plissement volontaire de tes sourcils, rapproche dans le ciel les nuages ?» Elle sembla m'entendre et repartit un peu plus calme. « Je veux faire ce que je veux. Je veux jouer la pantomime, même la comédie. Je veux danser nu si le maillot me gêne et humilie ma plastique. Je veux me retirer dans une île, s'il me plaît, ou fréquenter des dames qui vivent de leur charme, pourvu qu'elles soient gaies, fantasques, voire mélancoliques et sages, comme sont beaucoup de femmes de joie. Je veux écrire des livres tristes et chastes, où il n'y aura que des paysages, des fleurs, du chagrin, de la fierté et la candeur des animaux charmants qui s'effraient de l'homme. Je veux sourire à tous les visages aimables et m'écarter des gens laids, sales et qui sentent mauvais. Je veux chérir qui m'aime et lui donner tout ce qui est à moi dans le monde. Mon corps rebelle au partage, mon cœur si doux et ma liberté. Je crois bien que si quelqu'un ce soir se risquait à me dire « Mais enfin, ma chère », eh bien je le tue. Oui, ou je lui ôte un œil, ou je le mets dans la cave. Kiki la doucette pour lui-même. Dans la cave, je considérerais cela comme une récompense, car la cave est un enviable séjour, d'une obscurité bleutée par le soupirail, embaumé de paille moisie et de l'odeur aliacée du rat. Tobichien sans entendre. J'en ai assez, vous dis-je. Elle criait cela à des personnes invisibles, et moi, pauvre moi, je tremblais sous la table. Et je ne verrai plus ces tortues-là. Kiki la doucette. C'est quoi? Tobichien. Ces tortues-là, je suis sûr du mot. Quelles tortues? Elles nous cachent tant de choses. Ces tortues-là, elles sont 2, 3, 4, jolies nids de fauvettes, pendues à lui, et qui lui recoulent et lui écrivent « Mon chéri, tu m'épouseras si elle meurt, dis. » Je crois bien, il les épouse déjà, l'une après l'autre. Il pourrait choisir, il préfère collectionner. Il lui faut, car elles en demandent, la femme du monde coupe rosée qui s'occupe de musique et qui fait des fautes d'orthographe, la vierge mûre qui lui écrit d'une main paisible de comptable, les 1000 horreurs, l'américaine brune aux cuisses plates, et toute la séquelle des sacrées petites toquées en col plat et cheveux courts qui s'en viennent, cils baissés et reins frétillants. « Oh, monsieur, c'est moi qui suis la vraie Claudine. »« Oh, monsieur, c'est moi qui suis la vraie Claudine. »« La vraie Claudine et la fausse mineure, tu parles. » Toutes, elles souhaitent ma mort, m'inventent des amants, elles l'entourent de leur ronde effrénée. Lui, faible, lui, volage et amoureux de l'amour qu'il inspire, lui qui goûte si fort ce jeu de se sentir empêtré dans 100 petits doigts crochus de femme. Il a délivré en chacune la petite bête mauvaise et sans scrupules, matée, si peu, par l'éducation. Elles ont menti, forniqué, cocufié, avec une joie et une fureur de harpie, autant par haine de moi que pour amour de lui. Alors, adieu tout, adieu, presque tout, je le leur laisse. Peut-être qu'un jour, il les verra comme je les vois, avec leur visage de petites truies gloutonnes. Il s'enfuira, effrayé, frémissant, dégoûté d'un vice inutile. Je haletai autant qu'elle, ému de sa violence. Elle entendit ma respiration et se jeta à 4 pattes, sa tête sous le tapis de la table, contre la mienne. Oui, inutile, je maintiens le mot. Ce n'est pas un petit bulle carré qui me fera changer d'avis encore. Inutile s'il ne m'aime pas assez ou s'il méconnaît l'amour véritable. Quoi? Ma vie aussi est inutile?
Non, Tobichien. Moi j'aime. J'aime tant tout ce que j'aime. Si tu savais comme j'embellis tout ce que j'aime, et quel plaisir me donne en aimant. Si tu pouvais comprendre de quelle force et de quelle défaillance m'emplit ce que j'aime. C'est cela que je nomme le frôlement du bonheur. Le frôlement du bonheur. Caresse impalpable qui creuse le long de mon dos un sillon velouté, comme le bout d'une aile creuse l'onde. Frisson mystérieux, prêt à se fondre en larmes, angoisse légère que je cherche et qui m'atteint devant un cher paysage argenté de brouillard, devant un ciel où fleurit l'aube, sous le bois où l'automne souffle une haleine mûre et musquée. Tristesse voluptueuse des fins de jour, bondissement sans cause d'un cœur plus mobile que celui du chevreuil. Tu es le frôlement même du bonheur, toi qui gis au sein des heures les plus pleines, et jusqu'au fond du regard de ma sûre amie. Tu oserais dire ma vie inutile? Tu n'auras pas de pâté ce soir. Je voyais la brume de ses cheveux danser autour de sa tête, qu'elle hochait furieusement. Elle était comme moi, à quatre pattes, aplatie, comme un chien qui va s'élancer. Et j'espérais un peu qu'elle aboierait. Kiki la doucette révoltée. Aboyer, elle. Elle a ses défauts, mais tout de même. Aboyer? Si elle devait parler en quatre pattes, elle miaulerait. Tobichien poursuivant. Elle n'aboya point, en effet. Elle se redressa d'un bond, rejeta en arrière les cheveux qui lui balayaient le visage. Kiki la doucette. Oui, elle a la tête angora. La tête seulement. Tobichien. Et elle se remit à parler, incohérente. Alors voilà, je veux faire ce que je veux. Je ne porterai pas des manches courtes en hiver, ni de col haut en été. Je ne mettrai pas mes chapeaux sens devant-derrière, et je n'irai plus prendre le thé chez Rimmels. Non. Redelsperger, non. Chose, enfin. Et je n'irai plus au vernissage. Parce qu'on y marche dans un tas de gens, l'après-midi, et que les matins y sont sinistres. Sous ces voûtes où frissonne un peuple nu et transi de statues, parmi l'odeur de cave et de plâtre frais. C'est l'heure où quelques familles tous, vêtues de robes minces, et de rares hommes errent, avec la mine verte d'avoir passé la nuit là, sans gîte et sans lit. Et le monotone public des premières ne verra plus mon sourire abattu, mes yeux qui se creusent de la longueur des entr'actes et de l'effort qu'il faut pour empêcher mon visage de vieillir. Effort reflété par 100 visages féminins, raidis de fatigue et d'orgueil défensif. « Tu m'entends » s'écria-t-elle. « Tu m'entends, crapaud bringué, excessif petit bulle cardiaque? Je n'irai plus aux premières, sinon de l'autre côté de la rampe, car je danserai encore sur la scène. Je danserai nu ou habillé, pour le seul plaisir de danser, d'accorder mes gestes au rythme de la musique, de virer, brûlé de lumière, aveuglé comme une mouche dans un rayon. Je danserai, j'inventerai de belles danses lentes, où le voile parfois me couvrira, parfois m'environnera comme une spirale de fumée, parfois se tendra derrière ma course, comme la toile d'une barque. Je serai la statue, le vase animé, la bête bondissante, l'arbre balancé, l'esclave ivre. Qui donc a osé murmurer trop près de mon oreille irritable les mots de déchéance, d'avilissement? Tobichien, chien de bon sens, écoute bien, je ne me suis jamais senti plus digne de moi-même. Du fond de la sévère retraite que je me suis faite au fond de moi, il m'arrive de rire tout haut, réveillé par la voix cordiale d'un maître de ballet italien. « Eh, ma mignonne, qu'est-ce que tu penses? J'étais dit, sont des basques, deux, et un petit pour finir. » La familiarité professionnelle de ce luisant méridional ne me blesse point, ni l'amicale veulerie d'une pauvre petite marcheuse à 50 francs par mois qui se lamente résignée. Nous autres artistes, n'est-ce pas, on ne fait pas toujours comme on veut. Et si le régisseur tourne vers moi au cours d'une répétition son mufle de dogue bonasse en graillonnant, « C'est malheureux que vous ne pouvez pas taire vos gueules tous !» Je ne songe pas à me fâcher pourvu qu'au retour, lorsque je jette à la volée mon chapeau sur le lit, une voix chère, un peu voilée, murmure « Vous n'êtes pas trop fatigué, mon amour ?» Sa voix, à elle, avait molli sur ces mots. Elle répéta, comme pour elle-même, avec un sourire contenu « Vous n'êtes pas trop fatigué, mon amour ?» Puis soudain éclata en larmes nerveuses, des larmes vives, rondes, pressées, en gouttes étincelantes qui sautaient sur ses joues, joyeusement. Mais moi, tu sais, quand elle pleure, je sens la vie me quitter. Kiki la doucette. Je sais. Tu t'es mis à hurler? Tobichien. Je mêlais mes larmes aux siennes, voilà tout, malement pris. Elle me saisit par la peau du dos comme une petite valise carrée, et de froides injures tombèrent sur ma tête innocente. Mal élevé, chien hystérique, saucisson larmoyeur, crapaud à cœur de veau, phoque obtus. Tu sais le reste. Tu as entendu la porte, le tisonnier qu'elle a jeté dans la corbeille à papier, et le seau à charbon qui a roulé béant, et tout. Kiki la doucette. J'ai entendu. J'ai même entendu, au chien, ce qui n'est pas parvenu à ton entendement de bulle simplée. Ne cherche pas. Elle et moi, nous dédaignons le plus souvent de nous expliquer. Il m'arrive, lorsqu'une main inexperte me caresse à rebours, d'interrompre un paisible et sincère ronron par un féroce, suivi d'un coup de griffe foudroyant comme une étincelle. « Que ce chat est traître !» s'écrie l'imbécile. Il n'a vu que la griffe.
Il n'a pas deviné l'exaspération nerveuse, ni la souffrance aiguë qui lancine la peau de mon dos. Quand elle agit follement, elle ne dit pas en haussant tes épaules carrées. Elle est folle. Plutôt cherche la main maladroite, la piqûre insupportable et cachée qui se manifeste en cris, en rires, en course aveugle vers tous les risques. À la campagne, l'été. Elle somnole sur une chaise longue de rotin. Ses deux amis, Toby Chien le bulle, Kiki la Doucette le chat, jonchent le sable. Toby Chien bâillant. Kiki la Doucette. Quoi? Toby Chien. Rien, je ne sais pas ce que j'ai, je bâille. Mal à l'estomac? Toby Chien. Non, depuis une semaine que nous sommes ici, il me manque quelque chose. Je crois que je n'aime plus la campagne. Kiki la Doucette. Tu n'as jamais aimé réellement la campagne. Asnières et Bois-Colombes bornent tes désirs ruraux. Tu es né banlieusard. Toby Chien qui n'écoute pas. L'oisiveté me pèse. Je voudrais travailler. Kiki la Doucette continuant. Banlieusard, dis-je. Et mégalomane. Travailler. Oh putain, tu l'entends, ce chien inutile? Travailler. Toby Chien noble. Tu peux rire. Pendant 6 semaines, j'ai gagné ma vie aux Folies Élyséennes, avec elle. Kiki la Doucette. Elle, c'est différent. Elle fait ce qui lui plaît. Elle est têtue, dispersée, extravagante. Mais toi le brouillon, l'indécis. Toi le happeur de vide, le... Toby Chien théâtral. Vous n'avez pas autre chose à me dire? Kiki la Doucette, qui ignore Rostand. Si, certainement. Toby Chien, rogue. Eh bien, rentre-le, et laisse-moi tout à mon cuisant regret, à mes aspirations vers une vie active, vers ma vie du mois passé. Ah, les belles soirées. Ah, mes succès. Ah, l'odeur du sous-sol aux Folies Élyséennes. Cette longue cave, divisée en cabines exiguës comme un rayon de ruche laborieuse, et peuplée de 1000 petites ouvrières qui se hâtent, en travestis bleu brodé d'or, un dard inoffensif au flanc, coiffé de plumes écumeuses. Je revois encore, éblouissant, ce tableau de l'entente cordiale où défilait une armée de généraux aux cuisses rondes. Hélas, hélas. Kiki la Doucette, à part. Toby Chien, c'est le brichanteau du music-hall. Toby Chien qui s'attendrit. C'est à cette heure émouvante du défilé que nous arrivions. Elle et moi. Elle s'enfermait, abeille pressée, dans sa cellule, et commençait de se peindre le visage afin de ressembler aux beaux petits généraux qui, au-dessus de nos têtes, martelaient la scène d'un talon indécis. J'attendais que, gainée d'un maillot aux couleurs de hanneton doré, elle rouvrit sa cellule sur le fiévreux corridor. Couché sur mon coussin, je haletais un peu en écoutant le bruit de la ruche. J'entendais les pieds pesants des guerriers mérovingiens, ces êtres terribles, casqués de fer et d'ailes de hibou, qui surgissaient au dernier tableau sous le chêne sacré. Ils étaient armés d'arbres déracinés, moustachus d'étoupes blondes, et ils chantaient, cette si jolie valse lente. Dès que l'aurore lointain paraît, chacun s'empresse dans la forêt, aux joies exquises de la chasse dont jamais on ne se lasse. Ils se rassemblaient pour y tuer, au fond des bois, des ribambelles de gazelles et de 10 corps aux abois. Kiki la Doucette à part. Poésie, poésie. Toby Chien. Adieu tout cela. Adieu ma scintillante amie, madame Bariol-Togé. Vous m'apparûtes plus belle qu'une armée rangée en bataille, et mon cœur chauvin, mon cœur de bulle bien français, gonfle au souvenir des strophes enflammées dont vous glorifiâtes l'entente cordiale. Crête rose, ceinture bleue, robe blanche, vous étiez telle qu'une belle poule gauloise, et pourtant vous demeuriez la Parisienne, astre vermeil, apportant son rayon de soleil. La Parisienne, la v'là, pour chasser le spleen, aussitôt qu'elle est là, tous les cœurs s'illuminent. Kiki la Doucette intéressée. De qui sont ces vers? Toby Chien. Je ne sais pas, mais leur rythme impérieux rouvre en moi des sources d'amertume. J'attendais l'heure où les Élysée Girls, maigres, affamées et joueuses, redescendraient de leur Olympe pour me serrer, l'une après l'autre, sur leurs gorges plates et dures, me laissant suffoquer, béat, le poil marbré de plaques roses et blanches. J'attendais, le cœur secoué, l'instant enfin où elle montrait à son tour, indifférente, farouchement masquée d'une gaieté impénétrable, vers le plateau, vers la fournaise de lumière qui m'enivrait. Écoute, chat, j'ai vu de ma vie bien des choses. Kiki la Doucette, à part et apitoyée. C'est qu'il le croit, Toby Chien. Mais rien n'égale, dans l'album de mes souvenirs, cette salle des Folies Élyséennes, où chacun espérait ma venue, où l'on m'accueillait par une rumeur de bravos et de rires. Modeste, et d'ailleurs myope, j'allais droit à cet être étrange, tête sans corps, chuchoteur qui vit dans un trou tout au bord de la Seine. Bien que j'en eusse fait mon ami, je m'étonnais tous les soirs de sa monstruosité,
et je dardai sur lui mes yeux saillants de homard. Mon second salut était pour cette frétillante créature qu'on nommait Carnac, et qui semblait la maîtresse du lieu, accueillant tous les arrivants du même sourire à dents blanches, du même « Ah !» de bienvenue. Elle me plaisait entre toutes. Hors de la scène, sa jeune bouche fardée jetait, dans un rire éclatant, des mots qui me semblaient plus frais que des fleurs mouillées. « Bougre d'empoté, sacré petit vieux chameau d'habilleuse. Elle m'a foutu entre les jambes une tirette qui me coupe le... » J'ai oublié le reste. Après que j'avais, d'une langue courtoise, léché les doigts menus de cette enfant délicate, je courais de l'une à l'autre avant-scène, pressé de choisir les bonbons qu'on me tendait, minaudant pour celle-ci, aboyant pour celui-là. Kiki la doucette à part. Cabotin, là. Tobichien. Et puis j'oubliais l'heure que je passais dans l'avant-scène de droite, au creux d'un giron de mousselines et de paillettes, bercé comme une gorge abondante où pendaient des colliers. Mais elle troubla trop tôt ma joie et vint, ayant dit et chanté, me pêcher par la peau de la nuque, me reprendre aux douces mains gantées qui voulaient me retenir. Cette heure merveilleuse finit dans le ridicule, car elle me brandit aux yeux d'un public égayé en criant « Voilà, mesdames et messieurs, le sale cabot qui fait les avant-scènes !» Elle riait aussi, la bouche ironique et les yeux lointains, avec cet air agressif et gai qui sert de masque à sa vraie figure, tu sais ? Kiki la doucette, bref, je sais. Tobichien poursuivant. Nous descendions après vers sa cellule lumineuse où elle essuyait son visage de couleur, la gomme bleue de ses cils. Elle, la regardant endormie, elle est là, étendue, elle sommeille, elle semble ne rien regretter. Il y a sur son visage un air heureux de détente et d'arrivée. Pourtant, quand elle rêve de longues heures, la tête sur son bras plié, je me demande si elle n'évoque pas, comme moi, ces soirs lumineux de printemps parisien, tout enguirlandés de perles électriques. C'est peut-être cela qui brille au plus profond de ses yeux. Kiki la doucette. Non, je sais, moi, elle m'a parlé. Tobichien jaloux. À moi aussi, elle me parle. Kiki la doucette. Pas de la même manière. Elle te parle de la température de la tartine qu'elle mange, de l'oiseau qui vient de s'envoler, elle te dit « Viens ici, gare à ton derrière, tu es beau, tu es laid, tu es mon crapaud bringué, ma sympathique grenouille, je te défends de manger ce crottin sec. » Tobichien. C'est déjà très gentil, tu ne trouves pas ? Kiki la doucette. Très gentil, mais nos confidences d'elle à moi, de moi à elle, sont d'autre sorte. Depuis que nous sommes ici, elle s'est confiée presque sans parole à mon instinct divinateur. Elle se délecte d'une tristesse et d'une solitude plus savoureuses que le bonheur. Elle ne se lasse pas de regarder changer la couleur des heures. Elle erre beaucoup, mais pas loin, et son activité piétine sur ses 10 hectares bornés de murs en ruine. Tu la vois parfois debout sur la cime de notre montagne, sculptée dans sa robe par le vent amoureux, les cheveux tour à tour droits et couchés comme les épis de seigle, et pareil à un petit génie de l'aventure. Ne t'en émeus pas. Son regard ne défie pas l'espace. Il y cherche. Il y menace seulement l'intrus en marche vers sa demeure, l'assaillant de sa retraite, dirais-je sentimental. Tobichien. Dis-le. Elle n'aime point l'inconnu et ne chérit sans trouble que ce lieu ancien, retiré. Kiki la doucette. Elle n'aime point l'inconnu et ne chérit sans trouble que ce lieu ancien, retiré, ce seuil usé par ses enfantins, ce parc triste dont son cœur connaît tous les aspects. Tu la crois assise là, près de nous ? Elle est assise en même temps sur la roche tiède, au revers de la combe, et aussi sur la branche odorante et basse du pin argenté. Tu crois qu'elle dort ? Elle cueille en ce moment au potager la fraise blanche qui sent la fourmi écrasée. Elle respire sous la tonnelle de rose l'odeur orientale et comestible de 1000 roses vineuses, mûres en un seul jour de soleil. Ainsi, immobile, et les yeux clos, elle habite chaque pelouse, chaque arbre, chaque fleur. Elle se penche à la fois, fantôme bleu comme l'air, à toutes les fenêtres de sa maison chevelue de vigne. Son esprit court, comme un sang subtil, le long des veines de toutes les feuilles, se caresse au velours de géranium, à la cerise vernie, et s'enroule à la couleuvre poudrée de poussière au creux du sentier jaune. C'est pourquoi tu la vois si sage et les yeux clos, car ses mains pendantes, qui semblent vides, possèdent et égrènent tous les instants d'or de ce beau jour lent et pur.